Diphu Club along pini kechengsi angdeng Dhansiri Youth Association karjap arni katalon pon abirta nangle. Adap porphai nerkep apor DYA ameiphu Thengklong Rongpi pen song alama kangthur pon aphi porphai kep apor pen rat ameipi ta padopon. Rat ameipi along alohi aman pen journalist Longsing Teron pen him kedok kangthan pon along Kensing Engleng, Dhansiri VDC Chairman Kensing Engleng, KLA Dhansiri aro Bapuram Timung, Jensing Bey SGB, Bura Hanse SGB, DYA abidi sar atum Hingchong Tisso lapen Miji Engleng atum chetongdun. Dhansiri Youth Association amahang kethek arni katalon along Dhansiri ariso ejang bang 200 sose atum chetongdun. DYA mate Dhansiri Youth Association maha kethek arni nangchetongdun long abangke arong olo athe originally pulote neta Dhansiri pen lo, Dhansiri ha Nagaland arai border along sadak simi neta neli hem do, seta kadokave pini ladak Dhansiri Youth Association lo mate Dhansiri constituency Japan, asong Japan pen kachetong long pen chethan chepare, laso among club kelong ining arong lo, lasi non ining kelong kevangji arni DYA ahong club pen kachingthur amo aphan isi leadership quality do pen klempo, klem thekpo pusi ning. Pini nelitum Dhansiri Youth Association mate chihek pen ke DYA pu nelitum asong mate amahang kethek pini nelitum Diphu Club along chetalon ponlo. Prekjam prekjam Dhansiri arlo pen Upper Dikrong, lapen ke Dolduli anatthu, Hapjan, Hidi Sajir, Ramteron arong, la kadokave atum ariso ejang atum vangsi pini la Diphu Club along nelitum mahang kethek arni, mate Dhansiri Youth Association mahang kethek arni talon lo. Ladak nelitum kachetong pini bang 200 youth ariso ejang atum sose dak nelitum chetong longlo. Ladak nelitum pini kachetong pen ning arongpiklo, lapen ke chingthur anat mate kacharli ahin anat lapen ke piti kadokave keklem anat sitame nelitum chethan chimung pon longlo. Lapen nelitum along chief guest alohi sarpo aman pen ke nelitum kachohang pon nelitum sar Tuliram Ronghang aphan sitame alangli lar nelitum kachinghon alangli Longsing sar alangli kadokave alam than kedanglo, lapen jam kedanglo. Ante pini nelitum asong hang thek arni katalon arni pen nelitum non kevangji lang arni pini isi bang asai keklem pon neli asong kachesik pon do ma? Nelitum asai non pini pen la mahang thekdet pen non kevangji ahopta pen nelitum aru la awareness program klem pon lang. Nelitum la education awareness program ke ningkan la kecheng, keseng kecheng pensi nelitum klem pon bomlo, lasonsi books sitame nelitum 10,000 plus sose a books nelitum la osomar atum aphan kedukdet arat mate la lo charli aning kehangpik atum lapen ke avepinpin atum aphan sitame nelitum buhi kitap kolom pen chenglok nelitum ron pon bom. Lapen nelitum asai ke la thengpi ke no, thengpi ke punon nelitum klem pon longlo. Lapen kaprek kaprek la drugs kecho pen kosonsi chepajok nangji laheihui aphan sitame nelitum awareness program klem pon bom. Lapen ke non nelitum la rubber plantation anat sitame nelitum